Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 11 mac, 2020, añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrur mazé. Bormar mazé hobor biyaram ekku dine 1500 lota oren hor. Korona biyaram ekku dine 1500 lota oren hor. Bekkín miliyóre óiye de 77,000. 71,000. Bekkín miliyóre óiye de. Tóile 54,000 gom ói giyói de asé. Bad baki yíantu 20-25,000 asé de eriya. 70 edde 50. Tóile 20,000 oddo fura nái eri. Ehón hospitalor mazé eni diya. Toi baki de asé moijjé, 1500 foijjonto, 1300 foijjonto kissú moijjé. Mora hín loiyóre ki añárar híkka hoóñtte zair. Dusára, añára Rohingya báiyain de kemottí Amerikar Trump sorkar baade ar uggúa sorkar asé de, ehón zibá sorkar noiya aiccé, híbare welcome bout goijjé de asé. Mani kissú añárar hammán hál óibo falla héndilla ariya. Toi cis híyanor mazé añárar ham ki hál óibo, tarár ham añáráttu aró borbadi óibo de, ódde héndilla ekkán dahá zar. Añáráttu aró borbadi ódde héndilla ekkán dahá zar. Bolke zodi ehón asé de sorkar zodi borabor tíyai roiyé de óile, Trump sorkar aijjó dá zita en hoór íte. Tóile honó edda hottí faiyé de yían, decóittattú faiyé de, gonattú faiyé de. Lekin honó edda hottí sorkari maincór torfótti e foijjonto sabut, mani tuáñra zittó aiyó, ikká kanun bañdó bái, kissú goró bái, en hoiyóre sorkari maincé taráre no dhake. Hé hísabe tará aijjó át eri diyar boi roiyé de. Aijjó hínor zoriya kissú ham no. Honó añára óse zodi Trump sorkare eri no der dóile eri no dite no faribó. Eri no der dóile honó añárar ziyán de asé át tuli, iyóre talla kissú dua goillám, tua goillám. De asé taré kissú support goillám. Honó iín fissá maribó ni. Di dilla sorkar asé. Trump sorkar hári giyói. Kiyólla? Rohingyare no sine de tálla. Zeéñtte Trump sorkar loiyóre, Trump sáb loiyóre de asé, Amerikar mazé duniya agagurar manúic korib 40 zon foijjonto manúic falla Tué Sungwon faiyé de, dola óibolla mani faiyé, dola óibolla appointment faiyé de. Tóile 40 zon foijjonto manúic appointment faiyé de, zaá faiyé, héçe Bormar dui ek zone faiyé. Rohingya hoiyér ar no sini. Añárar zibá Mohibullah sáb asé, híbaye hotá hoiyé. Rohingya hoiyér ar no sini. Tui honnúa, añí Rohingya, Rohingya hoiyér ar, Rohingya hoó de íba ki? No sini. No sinon, support no goré, taré yó Allar ma support no goré. Support no goré, te yó support no fa. Rohingyare, Rohingya buliyóre support goijjé Democracy Party. Zeddúr fare héddur age logiyé, tóile tará bót faiyé, aijjó ham no fa, lekin faiyé, bót faiyé, sit bout bec kom faiyé. Dusára, Bormar mazé só, Aung San Suu Kyi Rohingyare no sine, no sini de étalla koume ettorfá bót diyé. Aung San Suu Kyi zitté ki hame? Rohingyare no sine de étalla. Rohingya zeéñtte niki Bormat tida asé, Aung San Suu Kyi giyat giyé, Britishot giyé. Riport loiyé uggúa musolmanor maiyafuaye. Riport íba loonor zoriya aró héndilla diyan ekkán zagar mazé Singapuror mazé yó duwá uggúa boithókor mazé ki hoiyé, Rohingya asé né fusár goijjé dé, Rohingya añár bafor hát algai saá foribó en hoiyé dé. Lekin Ruáingga zator zat bodoillé dé 69or mazé, 69or mazé. Há? Mogor ki hoódde, hoódde añár bafor háta algai za foribó. Zat de asé loi félaiyé dé. Ruáingga buli hoiyóre zat háñzai félaiyé dé 79or mazé. 69or mazé. Tóile hé zagar mazé Aung San Suu Kyi ki hoiyé, hoódde añár bafor háta saá foribó, fusár gorí saá foribó. Tóile cis yián loiyóre, zettór mazé support nogoróya, nogorédde étalla, zeén support nogoré, koum thíya de Ruáingga koumoré support nogoróya. Nogorédde étalla ektorfá bút faiyé. Ruáingga koumoré support nogoillé, kiyá guñça koum thíya support nogoróya de. Túra bohút manúic zudi Arkanor mazé táile yó support goróya, decór bútore hítara yó aiccíl en hoóinna zudi ek házon táile yó, bad baki asé de híne ebaríse support nogoróya. Hétalla kende, étalla bút faiyé de. Étalla bút faiyé de. Tóile ehón aiccé e bagir asrin kenzar hotá. E bagir asrin kenzar mazé militeri ekmot. Korib 12 tarik lota 19 tarik aijja soledde foijjonto ki hoiyé de, hóde ekkán kessú nai. 12 tarik óite 19 tarik fán, Arkanor mazé uggúa larái no. Kiyá 12 tarikor mazé uitará statement tuillé wa. Hon tará, uitará statement tuillé. Mog bagi. Yián militeri bagi de asé support goijjé. Hóde tui hoiyódde yián, ói, gora foribó. Goillé gom óibo. Tóile militeri bagi yián cis support goijjé. Yiánor zoriya decór mazé buddí zará goré, hítara dhoilla bodhoilla fikir ókkol loi aiyér. Koumoré fúnar. Lekin ehón tinzon tonggutti ziín dóri loigiyói. Tonggutti tinzon ziín dóri loigiyói, iínor honó zeétte sorkare de asé, añáráre buáiyoré appointment añárar loi de asé, tarár loi ekkán añára thairén sala na khai, appoiyé de yián zettót taráttu mainno ói zaibói, tará mani félaibo, añáráttu ar taráre de asé ki gorá no foribó. Manúic iín alluwe keri di félaiyum añára. Iín loi ar honó kam nai, taráttu añára thiañ faidde bandí raikkí de no. Taráttu añára thiañ faidde bandí raikkí de no. Tóile cis uggúa mazóttu roiyé. E bagi ehón militeri thok hengoron, yad asé militeri yó maramari nogorér, e bagi yó maramari nogorér, 12 tarik óite, 8 tarik óite, 12 tarik óite ze ettólote statement tuillé, hé ettólote aijja 19 tarik fán. Uggúa honómikka maramari no, manúic dui ekzon, sózon foijjonto manúic moijjé, híin ki óiye de, gá óiyoré moijjé en hoddúa. Manúic ziín moijjé, híin de asé gá óiyoré manúic, mane ki, gáili óiye en hoddíre búm fuçiyoré, inor gá in agor buáiya, tufor gula, mufor gula, honikka foijjé, hé hálotor uore moijjé de, maramari óiye de, héndilla nai en hoddúa. Hé hísabor uore maramari yó no de hétalla, cántir uzu muk diyé, e dóngor mazé de asé, e bagi loiyóre hotá hoibo falla militeri héndilla bafer. Zodi se tará loiyóre hotá zodi hoiyé de óile, añárar bad baki ham zedún asé, ín beggún bigera ói zaibói. Tará zodi hotár bútor goli giyói de óile, añárar ham beggún ki ói zaibói, bigera ói zaibói. Híyan fikir gora foribó beggúnottú, mone uggúa antas mozin. Dusra, Arkan ki en hoilé, Chainar de asé, Aung San Suu Kyi bút faiyé de yíanot. Koume ektorfa Aung San Suu Kyi re bút diyé de yíanor mazé. Chainar Xi Jinping óite cúru gorí, nai enkare Wang Yi óite cúru gorí, ere Chainattú bicí maincé de asé thok hengorí aiccé, mani bicí decóittalla ham goijjé de, hétalla bút faiyé de en hoddúa. Toi de asé joldittú joldi taráre ana gosái di, taráre de asé, power, noiya power gosái di, sistemor uore zaibo buli óre de asé añára Chainar giyattú hoói derin. Sistemor uore tará zaibo de eriya, mani, aijjó to honó komicone elan zettót no goré, sistemor uore zaibo buli añára uggúa fikira gorir, bafir en hoddé. Añára uggúa de asé acá gorir. Tóile bicí dicár bút óiye de yían, Chainar sorkare welcome, Japanor sorkare welcome diyé no. Tóile Rohingya koumoré sára bút gorí faijjé dé híyanor mazé. Mor koumottú e fikir asé né nái, Allaye zane. Allar mazé koumi than rakí duniyai loi fikir goríbolla bóli toufik douk. Cisiyan, ziyan niki só, aijja eto bosór larái gorónor baade Afganottí militari loi zagói forer. Hoto bosór táikke hísab nái. Ehón Trump sorkare aiyédde 2-3 dinor bútore Afganottí militari loi zaibagói. 2500, 2500 militari táibo, 2500 militari táibo de híin olfo dinor mazé loi zaibagói en hoódde. Etodin larái gorónor baade hoóñttiyaror hoijja baijjé dé, Bucor ottór hoijja baijjé dé. Aij foijjonto maramari híba solat táigiyói, soli baade yó zit. Har óiye? Imandar ókkolor óiye. Neeli zagói foredde. Loi zaibógoi en hoódde. Tóile baki buzí só, añárattu ki gorón sa, ki gorír. Maincé doilla bodoilla diyaibó, manúic uggúa hotókkonor mazé hondilla ói zagói, honó yiánor honó estecon nái. Kiyá maincótti insánor mazé iman bare de home de asé. Iman. Maincóttu de asé, blood pressure bare de home asé. Maincótti hodún hotár mouzu asé, mousum asé, hodún cis gom laani asé. Te héndilla cis híin zodi hotókkonor mazé insánor gaat mazé lagiyóre effect goré, bazi táke biccác nái. Hétolla bóliyóre manúic uggúaye ulfatari hotá hoiyé, tuáñre gail diyé, more gail diyé, ítare gail diyé. Íte edin gail diyé dé, yar foror din ar no gail dibo. Mane, ar noóile yar baade 2 din gail diyé dé, yar baade ar no gail dibo, 3 din baade ar no gail dibo. Tuñí hínor mazé juab no diyó. Híte tin faba buli tuáñre gail der dé, híte tin faba, tin faba hoóde, eccer fura no dére, híte de asé, gura mukammal insán no, zete tuáñre gail der, híte mukammal insán no. Mukammal insán óito buli híte gail der óito. Hétolla mukammal insán no de, héndilla uggúa maincóre tuñí firaiyóre gailó no do, ítar hotá sualó no do, zorurot no fore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.